Fine et grave nourriture des bouches en mal d'aube. Nous avons moins à te dire qu'à vivre en toi, par le don du regard, la communion secrète et le silence. Parce que le silence existe d'abord dans la parole, parce qu'il faut à la parole se faire humble, au point que le poème ne risque de fêler ce qui va naître, mais le transfigure, et que par lui s'accomplisse la rédemption des choses et des visages touchés, nommés. Pudeur et dénuement, simplicité qui abolit les distances, sont les autres noms du silence. Poème, voix d'ombre appelant le lieu où s'ouvre et saigne le mystère, seuil qu'on ne peut que frôler. Le souffle plus court de l'automne, subissant la question du sang. Quel oiseau nommé, quel Éden, alors qu'une flûte prélude supplique au silence en prière qui veille un monde finissant. Une rivière qui charrie, automne ta beauté mortelle. L'émerveillement et l'horreur se sont rejoints devant la vie. Dans l'eau d'une fatigue immense où surnage le familier. C'est entre deux quintes de bise que pour les plus fines oreilles. Ces notes blanches de la neige naissent au profond de la nuit. Du singulier ravissement des signes promettant merveille. Il neige sur le haut pays et l'avril de ses vergers. En courant, la fillette ouvre la bouche pour happer ses pétales de l'aurore d'un autre monde. Par l'âge déformé, une main qui fut belle écarte le rideau de la fenêtre. Dans la rue s'attarde cet air de branle, très ancien. Et des lèvres se referment sur les pétales du sang fané, dans les vergers du haut pays. Dans le frémissement du tremble peut se désaltérer l'espoir. Et l'œil ménage une halte propice à la pause de l'heure, où le printemps marie la laine du proche à celle du lointain. Tourne la noria du ciel, gorgée d'ocre et de violet. Quel invisible errant approche, faisant choir les fruits les plus mûrs, et marque silence et instant de son empreinte indélébile. Les pas des disparus, dont les empreintes invisibles attendent celles d'autres pas. Les pas qu'on n'attend plus sont toujours là. Ils mènent une ronde dans l'espace et le temps des soirs de solitude, caressant les yeux sur la flamme, le front plus lourd contre la vitre, avec la douleur qui confine à l'allégresse d'un retour au pays dont les eaux rassurent. Les pas qu'on n'entend plus se meurent de quelle certitude? Laissant le temps à ses placards, la durée sait tisser les jours. De ses pétales chatoyants, sans jamais en rompre la trame. Et il nous refuse la clé de la plus brève de ses chambres. La vie ressemble à un voyage, sans cesse remis, à un ciel rappelant en vain ses étoiles. Ce qui s'obstine, c'est l'enfance,
sa voix dans la ramée de l'orme, dont ne frémit plus que l'image.